Kumalawi nkhani ya shuga ndiye yavutiratu amwene. Shuga akusowa, shuga akudula. Anthu akujambula mavidiyo ali ku Zimbabwe amwene, kuno shuga aliko wa ku Malawi. Illovo akupanga chani? Anthu ena mpaka na president iyu ma ratings ake akusika chifukwa cha chani? Chakusowa kwa shuga. Koma kodi Amalawi, izizi zakukonda sugars, zakumwa sugars, Amalawi ife tayamba litiro? Ndipo kodi shuga ndi woopsa bwanji? Tiyeni tikambirane zimenezozo leroli. Amalawi ife kalekale, Malawi asali Malawi, kunalibe shuga ngati wa Illovoyo, Amati processed sugar or table sugar, ultra processed sugar, kunalibe. Sugar timampeza kuchani? Kuzipaso. Kunali tizinthu tokhala ngati chinangwa, timazipeza mmene momo. Koma mwene atangobwera azungu, anatiphunzitsa kudya kwa makono. Malawi diet yathu inasinthiratu. Pano pamwene tinapenga mwene, kopanda sugar sitingakhale. Kopanda sugar ndikuti pamene popo si pa nyumba. Mamuna azigula chani? Ufa, sugar, mchere amene. Koma sugar uja ndi woopsa koopsa, ndi woopsa heavy. Anapanga chi meta research chimene ndi chi research chimene chinaona ma research ena 8000. Anapanga conclude kuti sugar uja amwene amabweresa matenda over 45. Ndi matenda anji? Ndikumafunsa amwene. Cancer amachokera ku sugar, blood pressure, BP yapongozi imachokera ku sugar, asthma ili linked ku sugar. Kuli chaniso zina? Diabetes amene ali matenda a sugawo amachokera ku sugayo, nchifukwa chake amatchedwa sugar disease. Amwene, munthu wa thanzi amati amayenera kudya chani? Sugar yokwana 25 grams pa tsiku. 25 grams ndi bwanji? Ndi ma teaspoon 6. Oh, mutha kunena kuti, "Ah, ine kutitu ndimayika ma teaspoon 6 nsakwanaso." Okay, zimene zisiyena apopo, koma muziwe zokuti mukamadya sima, ufa uja umalowa mthupi, umasanduka sugar mmene momwe, Chilichonse chimene mutadye chikafika mthupimo chimasanduka sugar. Ndi Amalawi, italikireni sugar, ndi chinthu choopsa koopsa. 你好. Ah, sugar ndi chinthu choopsa heavy, ndi chinthu choopsa heavy, chimayambisa matenda amwene. Panopa dziko lonseli lagwedezeka ndi sugar. Mukapita ku America kuja amwene, heart attack zimachokera ku sugar, Mukapita ku America kuja, diabetes makamaka. Ndi pamene pakubwera no ka caveat apope. Anthu akudafe ndi sugar imadana nafe kwambiri, chifukwa tikangonenepa ndi chapafupi kuti titenge chani? Diabetes imene ili nthenda ya sugar. Ndi chapafupi kuti tikhale ndi chani? Ndi BP. Azungu aja matupi awo amapanga resist ngini imeneyoyo. Ndi ifeyo, Ku America kuja amene mukapita, makamaka pakati pa anthu akuda amene ali osauka, amene amadalira mashuga amene amati ma free sugars, cheap sugars, mashuga amene amachokera kuchani? Kuma Sprite, mu Coca-Cola, muchani, ndi anthu osauka zimenezozo ndi amajijirika nazo. Muone kumalawi kuno amwene, Kunkaka kuja ana amabwana ndikuti masobo, Ana ama big ndikuti anyamula zima Coca-Cola, ma Sprite. Ife timaona ngati kumeneko ndikudya bwino, koma aya Malawi, ndikukuwuzani, sugar ija ndi chinthu choyipa kwambiri. Anthu ophunzira, anthu achuma, Samadya sugar or amadya sugar pang'ono kwambiri, ena nde ndi zero. Okay, anthu amene takula ndi azungu ife timaziwa zoti azungu amakhala ndi tima cubes ta sugar tija, kungokathira pang'ono amwene. Tikapita kunyumba kwa azungu kuja, Malawi ase amajijirika amwene. Tea uja ayika half cup madzi, half cup sugar, ndikuzaponyamo kakaka kena kake pamene popo, ndikuti Mmalawi watani? Wamutha. Ndi on top of that ndikumabwerano ndi chibanzi ino. Chibanzi chija ndi pure sugar amene starch amene uja akalowa mthupi, converted to glucose, stored as fat. Sugar, please, Amalawi, zisiyeni izizi, ndi chinthu choopsa kwambiri. Okay, tiye ndipite ku Japan. Kuli kachilumba kena kake kumene koko amati Okinawa. Akuti kumene koko ndi kumene kumapezeka anthu amene ali ndi mitima yabwino kwambiri, anthu amene amakhala moyo wautali kwambiri. Mukapita kumene koko, sizoti amadya zinthu za special, iyayi. Amadya mbatata, chani, koma sugar mu diet mwawo ndi ku Japan konse kuja mu chakudya chawo ndiyochepa kwambiri. Anthu aja amakhala moyo wathanzi kwambiri. Ifeyo Amalawi, ife kumene kulili ku Malawiko, titangochosa sugar from diet, Amalawi ambiri akhala ndi moyo wa thanzi, chifukwa choti sugar imene ukamadya sugar kuchokera ku mizimbe, ukamadya sugar kuchokera kuchani, ku ma fruits, ukamadya sugar kuchokera ku chinangwa, sugar imene ijayi, amati imakhala yabwino. That's good sugar. Muzipeza sugar kuchokera ku zinthu ngati zozo, osati sugar imene imati ultra processed ngati ya ku Illovo. Mayiko amene ali ku Ulaya, osati ku Ulaya, kwanza athu kwa Aluya, okay, Iran amene akutha. Mupite ku India panopa, amene kumene kujaku kuli zima anthu amene akudwala sugar chifukwa choti amakonda chani? Kudya basi, amwere zima fruit juice zina zake. Ku Saudi Arabia uko, amwenye ndi nanji yawo ija, sapanga exercise, amangodya zinthu za sugar kwambiri, Ndiye akutha kumene koko. Ku America kujano, amwene, panopa, amwene, chinthu chimene chikupha anthu kwambiri pa dziko ponse pano, sugar ili pa number one. Zinthu zochokera kumene koko, cardiovascular diseases, kuli ma non-communicable diseases ambiri mbiri zochokera ku sugar. In fact, dziko la Malawi likuyenera kuyika msonkho pa sugar, chifukwa ndi chinthu chimene chikupha anthu kuposa mowa, kuposa HIV ku Malawi. Ndiye Malawi, mumaona ngati kuti ndinu madolo kwambiri mukamadya sugar, mumaona ngati kuti mwafikapo, mwalemera, uwu ndiye mtendere, Ndinkagwira ntchito kuti ndizizadya za sugar. Ndi sugar inalowa mpakana muchani, mu vocabulary ya ku Malawi, Koma ndi sugar, sugar, ndikumva sugar, Amwene, ndi chilema chimene chocho, ndi nthenda ina yake yowopsa kwambiri. Ife, ine amene naitaya kale kale sugar, naitaya kale kale sugar. Timangokumana nayo kuti basi mmoyowu sungayithawiretu. Nthawi zina usangalalepo, sugar ili mmowa, Sugar ili mchani, upita kaya ukama Coca-Cola chifukwa choti wafika kwina kwake, Koma ngati kuli kotheka, ipeweni, chifukwa sugar amene ndi kuyamba kwa kupita kwanu, amati directly linked to early death. Ndi mmadabwa ku Malawi kuti ku China kumene timakhala kuno, imafika nthawi ina yake yoti kumene kuno kumakhala polluted, zili ngati kusuta fodya 22 pa tsiku. Nthawi zina ili ku China kunoko it gets polluted that. Ndi sizodabwitsa kuti ku China kunoko amati madzi awo half ali polluted, okay? Sizodabwitsa kuti ma Chinese cancer ndi yambiri. Koma muzidabwa kuti ku Malawiko kampweya kathu kayaziyazi, clean air, koma ma cancer rates athu, kumapezeka cancer yambirimbiri ku Malawiko, ngati kuti kuli pollution, ngati kuti muzidabwa kuti cancer iyi kuchokera kuti pakati pa Malawi. Look no further, ndi zinthu zazing'ono zing'ono ngati chani? Ngati sugar. Ine Amalawi amene ndakula nawo ndi amamenya sugar, ife ndi timagagadaso sugar, Pakana sugar ija imene kuchita kuyikiratu mtii, chifukwa choti ukapanda kuyikiratu mtii ndikuti basi Amalawi ndikuti zimene zozo apanga zoti sugar ija ithe, Sugar ndi precious commodity ku Malawi, chifukwa chokuti taphunzira kumene kudya zimene zozo, taphunzira diet imeneyoyo. Koma si ndi diet yoopsa kwambiri, ititha phiti kumene tikupitako, Madabwa kuti by 40 45. Zimaduntu zakumalawi, ndiye maduntu kumalawiko iyi anthu amachemerera amwene, koma muziwe zoti duntu uja amakhala sexy kwa kanthawi kochepa. Akafika zaka 40, 43, amachoka ano, kuchoka kumene kujako ndikuyamba mapilisi, ma BP, chani chani. Nde chenjerani ndi shuga. Shuga si chinthu choti 智障 kumachinyadira. 市文化旅游集团有限公司提醒您，您已进入防火区域， Akundiuza kuti iwe 请勿使用明火。 Wafika kuno kuli chani, kuli CCTV, chenjera chenjera, tikukujamba. 您好 chakuti chenjera chenjera, tikukujambula. Nde ndi imene yoyo. But anyways, nde ndimafuna tikambiranepo zimene zonse kunena kuti sugar imaoneka simple, sugar imaoneka harmless chonchi, koma ndi chinthu chimene chikupha anthu kwambiri pa dziko lonse lino. Nde sugar ili infused mu chilichonse amene, kulikonse kumene ungayang'ane anafinyirako sugar. Nde kumalawiko tisaziyambire dala zomapupuluma nayo sugar. Kulibe chifukwa choti inuyo muzithamangathamanga ndi sugar ngati chonchi. Anzathu amamwa tiyi amwene, ngati kunoko kumene tikukhala kuno, kumene tikukhala kuno, kunoko amwene akati tea, sugar free amwene, green tea basi, healthy living. Ndi imeneyo tea, ndi tea, tea si sugar. Amalawi, zimene zozo take into consideration. Muziwe zoti zikutiwononga, zikutinenepesa, zikutipangisa zoti tizikhala chani, tizikhala anthu ena ake amatenda. Ne beware, beware, the devil has descended upon thee and the devil is sugar. Nde ndimangofuna tikambiranepo zimenezo za Malawi. Tingopanga recap iti kunena kuti sugar ija ndiyoyipa kwambiri. Atakhala anthu oganiza kubomako, osamayichemerera sugar. Muzi anthu amene muli ndi ana, make sure kuti mwana wang'ono sampase zimashuga zina zake zoti apite ku, akamapita ku skulu wanyamula zimazi zina zake za shuga. Mwana amene shuga ija 智障市文化旅游 Ukangoyamba chonchicha, thupi each time, ati mthupi mo each time ukalowa shuga, Shuga ija ikakwera mthupi, thupi imatulusa timadzi tina kamati insulin, Ndi daily mumalowesa shuga yambiri, thupi nkumatulusa insulin, thupi nkumatulusa insulin. Kenako ono imazolowera ano ndikumakanika kupanga chani, kupanga handle sugar ija. Nde ndi chiyambi cha chani, cha diabetes imene yoyo, Nde kuli blood pressure, BP amwene. BP ndiyoti munthu wanenepa, thupi ati imapanga moyenda magazi almost amati chani, 20 miles, Ndekuti mtima uja umakhala pa pressure, kumapopa magazi, kuzolowera kuti munthu uyu basi waonongeka. Ndizimawononga chani, cell kidneys, imakupasa stroke, Imazakupasa ma heart attack, zimachokera ku sugar. Ndiye Amalawi, ngati inuyo mumakonda chani, makonda thupi lanu, mumakonda chichi, kukhala munthu woti ukamazafika zaka 50 usanayambe kumamwa mapilisi ngati wina wake, yambani lero, lichepesani sugar, chepesani sugar yonse, chosani ngati mungathe. Inuyo mukadya chinangwa chija muli sugar mmene mujamu, Mukadya nsima ija muli sugar mmene mujamu, ndipo muchosa sugar ija zima. 您好，您好，我是南非的。你是本地的吗？哦，我是本地的。那好好好好好，我喜欢过来呀，给我们的国家人说说一下。你来旅游的？啊，不是来旅，我是本地的。你也是本地的？哎，我是西九的。啊，我在西九打工。好，拜拜。嗯，拜拜。 So there it is. Ndamunamiza kuti ayiwe ine ndine fana wakonkuno, koma ayi, sine wakonkuno. Kumene ndili kunoko, this city is called Yuzhou. This is exactly 150 kilometers kuchokera kumene ndimakhala. Ndiye kunoko ndi anzanga angapo. Oh man, look at that. That is just too good. That is just too good. Ngati ma missionary houses zina zake tama Germans, eh? Koma of course si nyumba ya munthu ku China kunoko. Anthu amene ali ndi nyumba yangati iyoyo or iyoyo zimene ndimaziona ngati za simple ku Malawi kuti ndiochepa kwambiri kunoko, amene everyone has to be kuchani, kuma apartments, even kumuzi kuja. Sangakhale deni ngati imeneyo. The strange country this. Anyway, as I was saying, kunena kuti from sugar you can get all manner of diseases, up to 45 health complications. They cut out the sugar and live a healthy life. Mwauze akubanja, mwauze akuchikazi, mwauze abambo, mwauze amayi. Protect ana anuwo. Mayamba kuwamwetsa sugar ali ana, amazolowera, they get addicted to it. Basi akamaza kula, risk ya early death ili high, yoti mwana basi matenda, kungo mmadabwa kuti Amalawi tikufa ndi zaka 60. Why? Sitikudya zakudya zoti zili polluted. Ndi chifukwa chani tikufa tili ana, eh? Sitikudya zinthu zoti zama toxicants. Ku America kuja amadya zinthu zama hormones chani, okay, koma ife ku Malawi kuti ndi mwayi woti titha kukhala moyo wa thanzi bwinobwino, koma chikupha ifeyo Amalawi ndi sugar. Ndiye pano mukamapita ku shopping mall, mukamaona munthu wa degree, akujijirika kuthamanga ndi sugar, kulandana sugar ndi mavenda ena ake ndi amaumau, muziwe zoti takataka yadala. Munthu wophunzira, munthu wa nzeru zake bwinobwino amaziwa, without equivocation kuti sugar ndi chani? Ndi chinthu choyipa, ndi chinthu cha anthu osauka amene amafuna apange supplement kusowa kwa ma nutrients awo, kusowa kwa chakudya ndi sugar. Ndi zimene zimachitika tukunjako ku Mexico, anthu amamwa Coca-Cola kops, diabetes iso. Ku Egypt panopa anthu akunenepa kopsa ku maiko osauka chifukwa choti kuchepa kwa chakudya chenicheni, anthu akuyikapo sugar kuti aone kusintha. Ndezi kutipweteka. Ndiye Amalawi ndi imene yoyo, sugar siyosewera naye. Ndine Morton Bagaya, reporting from somewhere in Asia. Cheers.